M'a draai mas o menos cuatro grupo caba en total. Ora e hobennan drenta, nan ta bin cu tin cierto problemanan fe cas of fe barionan, fe situacionnan dificil na cas, ta biba cu wela, of cu nan no ta mucho bon na cas of nan ta riba caye, keseynan. Ora nan drenta kazerne ta full un otro lifestyle nan ta haya nan confronta nan mes cune. Nan tin cu ya adapta na e sistema di kazerne militar, dus disciplina, respet, etc. Pa cierto hobennan e ta dificil y nos tin cu traha hopi cu nan, pero den transcurso di e simannan y e lunanan di full e trayecto di SVT e ta uno positivo, nos ta wak cu e hobennan ta cambia. E mester bin di nan banda tambe y hopi bia e mayornan etc. Hendenan na cas ta yuda nan tambe pa yega e meta final cu nan tin pa yega na un trabou y caba e trayecto completo. Nos ta bezig semper pa wak ki ofishi mas nos por pone erbij. Bijvoorbeeld e gruponan aki mes nos ta bay, nos tin hobennan na National Park Arikok trahando como guia, parti maintenance tambe. Pero nos tin hobennan tambe cu nos ta pusha tambe den e parti electrician. Dus semper cu gruponan nos ta bezig ta wak kico tambe ta e interes di hobennan pa purba adapta esey tambe un tiki. Aparte di esey semper nos ta keda purba duna mas curso cu bijvoorbeeld nos ta bezig, nos ta cuminsa cu sociale vaardigheidstraining. Nan ta hayando cursonan for di Teen Challenge, pa cu aggression regulation training. Nos ta bezig ta wak tambe pa cu semper involucra bijvoorbeeld famia planea tambe pa e parti voorlichting den hobennan. Fada, e parti no preventivo pero tambe pa informacion di hendenan cu a mak mee bijvoorbeeld calke tipo di adiccion pa bin papia cu e hobennan pa stimula nan no pa no bay den e bida eynan cu nan a bay. Dus tipo di cursonan asina ki nos ta purba toch tambe hinca den e hobennan pa cu asina cu nan caba nan tin un bo bisa e pakete ta mas mas grandi. Tin un necesidad den comunidad, hobennan tambe tin bes ta mira esaki como un oportunidad, no unicamente pasobra tin algo di corigi, pero nan tambe ta tin un interes den ta un organisacion uniforma cu e e programa rigido di un programa uniforma, disciplina manera Marina Kazerne ta. Hopi hoben si nan logra haña e diplomanan necesario tambe. Den e grupo aki nos tin hopi ku ta hoben sufisiente ku si nan logra e diploma ku bo mester pa bo drenta Arumel, esei tambe por ta un siguiente fase pa nan. Nos ta kontento, hopi hopi kontento, e programa aki lo kontinua. El a inisiá ku un propósito kla di duna nos hobennan un siguiente oportunidat den bida i tin evidensia na kantidat awor rònt Aruba ku nos a logra esei. Ku hopi pashon, tur hende ku ta traha sociale vorming, tur hende di Marina, sigur mi persona, lo keda invertí hopi den esaki.